all of you are ready with our class session, and starting from today, okay, we supposedly sekarang ni week 9 kan? Yes, sir. Sembilan. Right, so we should already have cover the apa tu the Hopfield network, right? So let's have a look at it. Right, so if you have the notes, please open page 188, which is the Hopfield network. Kalau tak ada yang hard copy notes printed, you can tengok je lah dekat screen ni, right? Okay, so let's look at Hopfield network. So what is a Hopfield network? Alright, so apa itu Hopfield network? So a Hopfield network is actually a recurrent neural network which has a feedback loop. Alright, so yang ini please read, right? So how does a recurrent network works is actually whatever is fed to the input, okay, is then send back to the input, right? So output dia yang dihasilkan, output yang dihasilkan dia akan pergi balik ke input, right? As easy as that. Okay, saya tak nak pening-peningkan kepala you. And a Hopfield network has one layer, right? Which sebenarnya dua lah. Cakap one layer tu macam ni. Some people say 2 layer, some people say 1 layer. Alright, kenapa? Because the input immediately produce the output. Okay, ini input. Lepas tu terus dia produce output. Okay, and then the output will send back to the input. Alright, so how does it work? Alright, so let's go. Alright, next. Okay, so this is the activation function. Function used in Hopfield. So if yang X ni, kan kita tengok X ni. So X ni adalah dia punya dot product dia. So X is the dot product of the Hopfield network, and the final activation would be this part. Okay, so if the dot product is greater than 0, is a positive value, it will produce 1. Okay, if the dot product is a negative value, which is less than 0, it will produce -1. And if the dot product is equal to 0, the value won't change. Apa maksud value won't change tu? So the input is also bipolar. Right? Imagine ini adalah neuron Hopfield network tu. Okay. So kalau input dia -1, okay, and then X ni kan, X ni adalah dot product dia lah. Okay, and then apply to a sign activation to produce the output. Okay, so kalau X ni dot product ni adalah value dia 0, automatically output dia pun -1. Okay, if the dot product is a positive value, contohnya macam 0.3 for example, ataupun 2 ataupun 3, okay, any positive value, it will be 1. Okay, if the dot product is a negative value, it will produce -1. Okay, jelas? Jelas. Condition dia ada 3, okay, so ada 3 condition. Tak macam sign activation yang sebelum ni yang kita belajar, dia akan either positive 1 ataupun -1 kan. Okay, tapi untuk contoh yang ni sign activation dia
the dot product kalau dia equal to 0, dia akan jadi sama. Alright. Okay. So let's look at the next one. Ni dia punya another activation function yang dipakai, which is saturated linear activation function. Alright. So the output is either X positive or negative. Right, but for this example, kita pakai sign activation. Okay. Right, and then in equation 6.20, right, so here it shows how to calculate the weight. Okay, so weight in Hopfield is only calculated once. Okay, dia kira sekali saja. Unlike perceptron and backpropagation algorithm, where the weight is updated again and again in a sequential iteration, kan? Betul tak? So tapi Hopfield network ni, weight ni kita kira sekali je, right? So weight is also considered as memory, right? So dikatakan sini where M is the number of state to be memorized by the network, is the n-dimensional binary vector, and I is the identity matrix, right? So ni cara kira dia lah. Okay, macam ni kita nak explain ni. Tengok. So dia kata dekat sini, imagine this is the hypercube that represent the 3 neuron Hopfield network, alright, where you have a 2 stable state vertex. Yang ini. So apa itu stable state vertex? A stable state vertex is the state to memorize. Dengar je dulu saya cakap. Banyak kan term-term yang baru kan. But please bear with me. Alright. So again, apa itu stable state vertex? Stable state vertex adalah state yang Hopfield kena ingat. Hopfield nak ingat state ni. Yang ini. Dia kena ingat ni dan dia kena ingat ini. So objektif Hopfield adalah bila kita masukkan input dia, output dia mesti sama. Maknanya kalau input dia 1, output dia pun 1. Right, so bila output dan input sama, the network stop. Okay, kenapa network stop? Because of memorization. Dia menunjukkan yang network ni berjaya memorize the input. Kenapa nak memorize input nanti kita tengok. Alright. Again, kalau tengok balik contoh equation dekat atas ni, here, kan? So to calculate the weight, we need to calculate y times y transpose minus m. M tu apa? M adalah the number kan. M is the number of state. Okay, untuk contoh yang kita dapat ni, ada berapa state tadi? How many number of state yang kita perlu memorize? Berapa jam tadi? Ni, ada berapa? Ada berapa state? 2. Okay. Ada 2 state kena memorize. Alright. So bila ada 2 state yang kita memorize, M tu, yang ni M ni. So M sama dengan 2. Okay. So I pula, I adalah N times N identity matrix. So kalau kita tengok dekat kita punya state ni, dia ada 3 neuron. Alright. So ini neuron pertama, neuron kedua, neuron ketiga. So bila kita ada 3 neuron, the identity matrix is 3 by 3.
Kalau kita ada 4 neuron, identity matrix kita 4x4. Kalau kita ada 5 neuron, identity matrix kita 5x5. Macam mana rupa 4x4? Rupa dia macam ni. Okay, so this is 4x4. Okay, yang ini 3x3. Boleh? So kita dah tahu dah. Okay, so Y itu apa? Y itu adalah state dia lah. So ini adalah equation dia. Okay, ini adalah state yang pertama, Y1. Ini adalah Y1 transpose. So apa itu transpose? Okay, transpose ni adalah bila kita ubah position dia. Alright, kita ubah dia punya row, ubah dia punya column menjadi row. Alright, so Y transpose jadi macam ni. So this is Y2. Okay, and this is Y2 transpose. Boleh? So Y1 dengan Y2 ni apa? Adalah the state that we need to memorize. Ini state yang pertama, ini state yang kedua. Ini adalah M, number of state sama dengan 2. This is the identity matrix 3x3. Okay, dah faham dah semua? Ini tahu, ini tahu, ini tahu, ini tahu, ini tahu, ini tahu apa, ini tahu apa. Dah tahu dah kan semua? Tahu saya. InsyaAllah okey, tahu-tahu. Okay, sekarang kita tinggal kira lah. So nak kira adalah kira dia punya matrix. Alright, you want to calculate the apa tu matrix equation of the Hopfield network. Okay. So tahu tak macam nak kira matrix? Tahu. Dah tanya dah. Dulu masa sekolah mesti you menyumpah kan masa belajar matrix ke apalah. Betul sir. Kan. Tak pakai pun tapi kena belajar kan. Sekali tak boleh masuk universiti pakai. Right. Okay. Saya bagi contoh Satu. Okay. So apa yang berlaku adalah dia untuk matrix calculation, kalau tak silap saya lah, is row times column. Alright. So ini syarat ni dapat berapa? Satu. Okay, 1. Okay, sekarang dia move. Okay. Ini darab ni 1 kan? Berapa? 1 juga kan? Ha. Betul tak? Betul. Okay, and then ni darab ni 1. Okay, lepas tu you move downward. Okay, you move downward maknanya ambil yang ni pula ni darab dengan ni dapat 1. Ni darab ni dapat 1, ni darab ni dapat 1. So move lagi ke bawah. Ni darab ni, ni darab ni, ni darab ni. 1. Dapatlah ni jawapan dia. Okay, so this is Y1 times Y1 transpose. Okay? Boleh? Okay, tengok sir. balik dekat sini. Ni tambah kan? Okay, supposedly yang Y2 transpose kita dapat macam ni, -1, -1 ke? Plus kan? Negatif, positif right? So positif, sorry. Pada positif juga. So semua sama lah. So jawapan dia jadi 2. Kan? Alright, lepas tu kita tolak pula lagi. Ni. 2 darab dengan identity matrix kan? So 2 darab identity matrix kita dapat
identity matrix kita macam sini lah. So, right, so bila ni, yang ni kata nasib buat K tolak I, so tolak lah. So tolak, kita dapat 022 tu 02 sorry 220 kan? Tak? 220. Betul. Betul. Alright. So this is our memory ataupun we mana lah nak pakai. Okay, kalau rujuk balik di sini, inilah weight kita akhirnya. This is the final weight. Kalau you dah berjaya kira weight ni, you dah separuh jalan dah. Okay, you are halfway there, right? So, sekejap, sorry. Alright, so selepas tu kita boleh test. Bila kita dah dapatkan weight of our network, kita boleh test sama ada input. So this is the input. Boleh tak input ni menghasilkan output? And dia punya syarat dia, input must be equal to output. Okay. Okay, so let's try it out. Right, so input ni, okay, sekarang ni multiplication. Okay, so dia punya equation dia macam ni. Y equals to weight, sin weight times input, alright, minus threshold. Dah, itu je. Okay. Buruk misal saya. Saya buat balik semula. Y sama dengan sin apa? Sin weight times input minus threshold. Dah. Okay, tapi threshold dia adalah kosong. Kenapa threshold dia kosong? Untuk contoh ni dia adalah 0 bias. Tak ada bias. Alright, so Y sama dengan sin weight darab X. Ini dia simplified equation dia lah. Y sama dengan sin weight darab X. Okay, boleh. So kita try. So dia punya apa tu? Dia punya rule dia adalah okay, row times column. Tadi saya silap. Saya tulis betul lah. Row times column. Row times column. Row times column. Alright. Okay, so kosong darab 1 berapa? Kosong darab 1 berapa? Kosong. Kosong. Okay. Tambah dengan plus 2 darab 1. 2. 2 tambah dengan 2 darab 1. 4. 4. Right, so dia dapat macam ni. 4. Okay, next. Yang ni sama je lah kan. 2 darab 1 plus 0 darab 1 plus 2 darab 1. 4 juga kan. Betul tak? Lepas tu next one 2 darab 1 tambah 2 darab 1 tambah 0 darab 1. 4. So this is the dot product. X lah. Ini. Kan? Sorry. Yang ni bukan dot product. Dot product je lah. Kalau tak you confuse. Right. Dot product ni kita belum apply lagi dengan sign. Okay. So sign activation tadi tu dia kata kalau nilai dia positif dia jadi 1. 1. Okay. So satu lah. Okay. So dapat tak jawapan dia sama?
Dapat. Alright, so bila dia sama, maknanya maknanya kita berjaya menghasilkan output yang betul. Alright. Okay, so yang ni pun sama lah. Nanti you buat sendiri yang ni. Okay, soalan ni dekat sini dia kata what about other states? Okay, macam mana dengan state yang lain? Okay, sebelum saya terangkan table ni, kita nak tengok yang ini. Right, saya padam dulu. Okay, dalam Hopfield network, kita hanya ada 3 step sahaja. Okay, 3 step saja which is sekejap tak ada. Tapi dah kan? Step yang 3. Okay, cantik. Okay, step yang pertama adalah storage. Step yang pertama adalah storage. Okay. Step yang kedua adalah testing. Dan step yang ketiga adalah retrieval. Nanti ingatlah 3 step ni. Kalau saya tanya Hopfield ada beberapa step, jawapan dia ada 3. 1 storage, 2 testing, 3 retrieval. Senang je nak ingat. Kan? Tak susah pun nak ingat. Right, apa itu proses yang pertama? Storage. Storage is where we calculate the weight. Find the weight. Kita dah buat dah tadi, kan? Macam mana nak find weight? Ini equation dia. The same equation. Ingat lagi tak? YM ni apa? Apa YM? State. Okay, YM adalah state, kan? State apa? State yang kita kena memorize. So, ataupun kita panggil stable state vertex. Right? Macam mana pula yang kedua ni? Y transpose ni. Okay. Y transpose adalah transpose state, kan? Stable state. Contohnya kalau state tu macam ni, 111, dia punya transpose value dia adalah 111. Orientation dia berubah. Okay. M ni apa? Good. Number of stable state. I pula? Identity matrix. Identity matrix ikutlah depending on the THE dimension of state, kan? So kalau state tu 4 neuron, 4/4, 5 neuron, 5/5. Okay. Okay, and then the next step is testing. Testing tadi yang kita buat. Kalau you ada possible state 2 possible state, 111, 81, 81, 81. So bila kita try, boleh tak network kita hasilkan output yang sama. The idea is to do memorization. Kalau kita masukkan state yang macam ni, dia boleh keluarkan, maknanya dia memorize lah. Masukkan macam ni, dia keluarkan, dia boleh memorize. Right. Kita tengok balik dekat table yang kita ada ni. Alright. Okay, let's look at this table. So yang saya kotak yang merah ni, this is our stable state. Y1,
table state Y2. Okay. Dan proses yang kita buat ni adalah test tadi tu. Ni kan. Ini adalah test. Testing tadi. Step number 2 tadi. Kan. So boleh tak input tu menghasilkan output yang sama. Ini error testing. Alright. How about the rest? Yang ini. Yang ini. So these are all possible state. Right. So all other possible state yang boleh berlaku lah. So then because the input and output is bipolar, so it can only have the value of 1 and -1. Okay, very easy kan? Dia you pun dah biasa dengan neural network. Alright, so just set your idea to that these are the other possible state. Right, so macam mana kita nak buat table ni? How do we create our operation of the 3 neuron Hopfield network? Right, so let's look at the first possible state. So the first possible state is -1, 1, 1. So bila kita apply kan kepada neural network, alright. So kita tengok kat sini. So dia punya Y dia adalah sin weight times X kan. Tak ada dah minus threshold kan. Okay, so kalau sin weight dia ada macam ni tadi tu, 022 202 220. Okay. Times dengan -1 1 1. Okay, yang mana kita akan dapat yang ini. Kita akan dapat 2 darab ni 4 kan? Betul tak? Kan? Betul tak? 4. Okay, good. 4. So yang ni 2 darab -1 jadi -2. Kan? Lepas tu darab 2 darab 2 jadi 2. So dia jadi kosong. Kan? Betul tak? Am I right? Betul. Okay, yang ni dia jadi kosong Kosong juga. juga. Okay, tapi kita tak apply lagi dekat sin. So kita start sin. Okay, apply dekat sin. Whatever that is positive, yang ni positif kan? Betul tak? Okay, positif dia jadi 1. Kalau dia 0, dia jadi sama. So yang sebelum ni apa? 1. So 1. Yang ni 0, sebelum ni 1. Dia jadi kat sini jadi 1 juga. Right? So this is the output. So this is the input. So input ni sama tak dengan output? Is it the same? Tak sama. Tak sama. Right. So bila tak sama, kita akan salah. Kita buat yang kedua je kan. Kita buat yang hijau Kita tengah buat yang ini. Kita tengah buat yang ini. So input ni menghasilkan output yang ini. So bila dia tak sama, kita ini namanya feedback loop. Okay, dia akan jadi the output will become the input. Okay, so now the input is 1 1 1. Sama macam kat atas tadi tu, proses ni proses yang sama. So 1 1 1 akan menghasilkan output apa ni? Apa dia? 111. 1 1 1 kan? So sama ke tak output dengan input? Sama. Okay, bila sama, ini adalah dia punya fundamental memory. So berjaya lah. Maknanya network tu berjaya menghasilkan fundamental memory of 1 1 1. Okay, nampak?
Itu untuk satu state. Iteration dia tambah satu. Ni kosong kan? Iteration kosong, iteration satu. So untuk state yang ini kita ada dua iteration. Satu lah sebenarnya. Satu iteration, sorry. Sebab yang pertama ni dia tak iterated and one iteration, yes. Dia ada dua proses tapi one iteration. Betul lah. Okay, nampak tak? Any question? Guys? Ada soalan tak? Okay. So, these are the process yang tadi tu. So, ini adalah kita panggil sebagai step yang ketiga iaitu retrieval. Okay. Step yang pertama apa? Storage. Okay, storage buat apa? Hasif, dalam storage. Kita buat apa dalam step yang pertama tu? Storage tadi. Kita find the weight. Find the weight. Good. Marina, step number 2 apa? Testing. Testing. Dalam testing kita buat apa? Apa yang kita buat dalam testing? Ada dah kat sini. Pin dia. Yang stable state tu ke? Apa stable state? Apa kita buat dengan stable state? Siapa-siapa nak tolong? Kita nak tengok output dengan input sama ke tak. Okay. Thank you Haikal. I think probably you would have the same answer, right? So, Asif pun terima kasih juga on the second step, okay, we test whether our stable state when fed to our Hopfield network, boleh tak Hopfield network tu mengeluarkan output yang sama dengan stable state. Itu je. Very straightforward. Dia tak ada belok-belok. Dia sangat jelas dia punya objektif. So you shouldn't get confused lah untuk Hopfield network. Alright. So yang ketiga adalah to do retrieval. Right, retrieval ni maknanya whatever other possible state that is presented to the Hopfield network, kita akan lihat possible state tu dia akan converge kepada fundamental memory. So fundamental memory ada dua je. Kalau you perasan, kalau tengok kat sini kan. So conversion of all possible state dia akan converge to either state Y1 ataupun state Y. Okay. Boleh kan? Boleh sir. Ada soalan? Very straightforward. Any question? Ada yang masuk lambat tadi, okay tak? Can you understand? Sir, Yes? what's the application for Hopfield? What are we trying to solve? Good question. Alright, so selalunya dia punya jawapan ni sebenarnya ada dekat kita punya nota yang seterusnya, tapi I can answer you. Alright. So usually, okay, why do we need to have a Hopfield network? Alright. So let me answer your question with an application punya example. Alright. So pernah tak dengar text retrieval?
ataupun kita panggil uh, uh, document retrieval, ataupun yang kedua preservation of old document. Okay, so imagine ada old document kan, Quran ke, old Bible ke, kan dia ada tulisan kan, ada tulisan kat sini. Alright, and probably all these old documents dia ada torn pages ataupun ada scriptures yang tulisan je macam A tu is supposed to be A, tapi A dia dah macam ni, dah pudar Z ke contohnya. Right, so if let's say inside the document tu dia akan ada recurring letters kan, ada A kat sini, ada A kat sini. So selalunya dia punya bentuk dia sama. The shape of the symbols are of the same shape. Okay, imagine kalau simbol dia sentiasa konsisten, maknanya simbol A tu macam gini kan. So kita punya Hopfield network should memorize this pattern. So, bila saya masukkan bentuk macam ni, dia akan hasilkan A yang sama. Okay, so imagine if let's say the A has missing value macam ni. So apa yang akan berlaku adalah, so the network from this input dia akan menghasilkan this output. Okay, and dia akan cuba lagi. Betul tak? Is it the real one? Mungkin dia teruk, mungkin dia akan ada macam ni. So the next process dia dapat macam ni. So the next process akan bawa ke sini, dia akan bawa ni. Okay, and eventually it will complete the letter. Right, so one by one lah dia buat, dia proses satu-satu. Proses satu to recover the document. Okay, did I answer your question? So in a way, we are using back the input to get the desired output that we want, or maybe the how we say a better output. Is it Yes. something like that? It's like a refinement of your input, whatever you have. Alright, for example, kalau you ada image enhancement ke kan, kalau you tengok ada contoh yang the enhance image, make image sharper, right, provided that dia ada contoh lah. Contoh macam kalau macam pixels tu ada 5x5 pixels ke kan, something yang macam ni, tapi dia boleh refine lagi jadi line yang lagi macam ni. So that's the reason why blurry image tu dia boleh refine lagi jadi sharper. Right, so mungkin gambar tu pun bila dia sharpen the image dia ada pecah-pecah kan, because of the process ni sometimes bila kita combinekan dengan pixels yang lain, mungkin dia akan ada value yang lost ataupun misclassified, right? But in the end you will get a sharper image. Dia punya application dia ada banyak. So this is some of the few lah, because my expertise is more on image, right? So this is what I can show you the example, right? Even kalau sound pun boleh juga rasanya. Macam kalau sound tu tak jelas kan, kita kurangkan dia punya noise dia. So whatever noise, macam kalau sound signal tu kan macam ni, so in between ni sometimes ada noise,
So you can eliminate the noise by using this method. Alright, masukkan je lah. Kalau sound tu panjang macam ni, okay, masukkan, dia akan define buang noise tu. Any question? Any other question? Sir, Mhm. you mentioned that for Hopfield there is no updating of the weights. Yes. So where is the learning process of this? The learning process is at the first step, the memorization of the weight. Kat sini lah. So the first one and the second one, alright. So we do this process, we calculate the weight in order to memorize. Objektif dia adalah lebih kepada memorization. Okay, and then after we have created the weight, we have to test pula, can the weight produce the correct output. Right, test kan. Dekat sini adalah learning process dia. So memorize and test is the learning process. Kalau sometimes, okay, not necessarily because tak habis lagi kan kita, it's a good question actually. Okay, saya teruskan lah nak menjawab soalan you kan, to answer your question. Okay, sebenarnya Hopfield network ni ada kelemahan juga, right? So Hopfield network has its weakness lah. Okay, so dekat sini contoh yang ni, apa yang berlaku adalah bila kita tambah dia punya tambah dia punya, how to say it, stable state. Right, so stable state sebelum ni ada 2 je kan. Now we have 3 different stable state. So X1, X2 and X3. Alright. After that we calculate the weight. Ni state 1 storage kan. Okay. And kita dah buat dah. Untuk contohnya pun kita buat lah. Okay, dalam contohnya the author have already calculated the storage and then now dia nak test. Alright. So the second one is test. Okay. So test pun okay. Dia kata if we compare this proof with the fundamental memory X1, we find that these two vector differ only a single bit. Right. So kalau dia nak masukkan fundamental memory ni, ini dan ini, sepatutnya dia boleh keluarkan output yang betul. Okay, however, this is a probe. So probe adalah ada possible state. So ada possible state adalah di mana this particular state, this particular neuron is of a negative sign kan. So kita punya hipotesis sepatutnya dia akan converge ke 111 11 kan, betul tak? However, kata kat situ okay, ni adalah kita punya expectation, dia akan converge ke X1. Tapi bila dia apply, dia converge ke memory X3, which is a false memory. Walaupun dia dah do storage and testing, okay, tetapi the network can't converge to a correct memory. Sebab supposedly dia converge ke X1 tapi dia converge ke X3. So instead of jadi 111, dia jadi -1, sorry. This is supposed to be 1 and 2. Okay, so this is the conversion. Dia converge ke X3. Alright, so kenapa ini berlaku? Jawapan dia adalah kat sini, storage capacity. Okay. So Hopfield network has
a storage capacity problem where the fundamental memory is limited to a few numbers of possible state. Maknanya process learning dia tu terlalu limited. Alright, so because dia tak ada updation of weight, dia terus sahaja kepada memorization of stable state. Dia tidak boleh store terlalu banyak stable state vertex. Alright, depending on dia punya dimension of neuron of the Hopfield network. Okay, so tapi jangan don't worry, okay, because apa saya cakap don't worry, because in order of solving this Hopfield network, kita ada bidirectional associative memory. Okay, ini saya ajar esok lah. Okay, hari Khamis nanti baru kita belajar bidirectional associative memory. Sebab kelas lagi satu. Kelas B pula dia hari Isnin dia cuti, so dia tak belajar lagi Hopfield network kelas B, lagi teruk. Okay, so lagi any question? I hope I've answered your question tadi tu. Yes, sir. Okay. So any other question? Kita pakai baju. Alright, and then another one would be I told you to get into groups for your mini project? Right tu? I think you have mentioned it before, I think. Selepas saya ajar TensorFlow tu kan, saya tak ada bagi cakap apa lagi kan. Okay. Tak ada sir, masa tu kita orang cuti. Sebab cuti kan. Okay, tak apa. So what I want you to do is, we have another hour. So the next hour is that I want you all to get in groups, alright? So a minimum of 3 to 4 person in one group. Okay, a minimum of 2 person to 4 person maximum in one group. And I want you to go to either Kaggle or UCI machine learning website, right? So and I want you to choose one dataset, alright? And then I want you to list your group member, listkan group member dengan dataset yang you akan pakai. So pakai dekat mana? Okay, remember the TensorFlow exercise that I've given to you? Saya ada explain kan pasal TensorFlow kan? Ada. Alright, so the TensorFlow exercise that I've given to you, saya nak you ubah je dia punya dia punya dataset. Alright, so how the process is done is quite the same. Nanti esok saya akan explain lagi dengan lebih lanjut. But for today, I want you, if you have other secondary benchmark dataset yang you boleh acquire, please find one, okay, and then paste your group member dengan dataset apa yang nak pakai di dalam group Telegram. Okay, kenapa? Sebab saya tak nak ada redundancy of dataset. Maknanya kalau satu group tu dah pakai dataset tu, the next group pun be using the same dataset. Tak nak sama dataset. Sebab kalau sama nanti you punya presentation sama kan. I don't want that to happen. So with that in mind, kalau you ada 4 orang dalam satu group yang sama, you can run simultaneous experiment. We don't have much time because this is week 9 already. So you can run katalah you ada satu programmer dalam satu group tu kan. So programmer yang dalam satu group tu ready the program, kita nak load dataset apa. So you bincang sesama you which parameter yang you nak buat eksperimen.
Contohnya you nak eksperimen on apa tu different activation function contohnya, okay, ataupun you nak eksperimen on optimizer, different optimizer. Ada apa tu TensorFlow tu ada dua kan, satu optimizer, another one is activation function, and then for each activation function pun you boleh customize lagi dia punya parameter dia. Go and find out macam mana nak customize the parameter. So let's say kalau ada 4 orang, seorang run 10 kali eksperimen on each activation function. So you akan ada 40 eksperimen run, right? 40 eksperimen run tu you boleh keluarkan graf tu lah, kan? Boleh keluarkan graf tu, and then from the graph you can do some sort of analysis. You buatlah conclusion, right? Bila you train your network dengan data yang you ada, how the parameter change will affect the learning of your network. Okay, benda macam tu nanti saya akan explain lagi. But for the next hour, I want you all to go and form a group, right? From that group, pick your data set, right? Boleh? Boleh. Boleh sir. Boleh sir. Okay. Alright, so I hope you understand. Yang tadi tu please read the notes, alright, baca, sebab ada part-part yang you perlu baca sendiri. Saya tak payah nak bacakan untuk you. Kalau saya go through the notes, baca satu-satu je macam bacakan cerita untuk you kan. So I want you to read and try to understand and do the exercise again on your own. Cuba cari weight metric tu sendiri. Buat yang ni, buat yang last ni. Okay, yang this one. Even though dia tak dapat nak memorize, but please calculate the weight. Lepas you calculate weight, you compare sama ke tak weight you dengan weight yang dia dapat ni. Alright, so that's it for today. Thank you very much. I hope you can form in a group as I have already said before, right? And then just paste je dekat Telegram web, Telegram group, and in order for your friends to know that you have already taken that data set. Okay, so that's it for today. Thank you very much for coming. Okay, so I'll meet you again tomorrow, right? Thank you Okay, sir. Alright, thank you, sir. sir. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.